Kay Lalaine? Okay. Ayan. Katuwang Domingo. 12. Oh, kay Lalaine? Pasag si Lalaine. Baka dumaalan nga niyo. Okay lang. Libre man sana ako. Oo. Opo. Eh, kaya. See you then. Ah. Di pa man?
lang po. Diyan ka lang, diyan ka lang. Good afternoon. Announcement po. Kung sisida po ang may tagsadiri kang motor na click color black po, na walat po sulyabi, anion po tabi kay kuya, makiklaim na lang po kang liabi kan sa imong motor. Thank you po. Uliton ko po, so kag sa diri kang motor na click colored black, sulyabi mo po aniong kay kuya, na walat po tabi. Ayun, may tumatakbo kuya. Ayun, yun. Thank you po. Ngunyan ang larga mo ate? Ngunyan nga. Yes po. Mamimis mi ika.
Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ni cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod ang gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahiherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo, an si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga babangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangaha ang samong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katabukan. Nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin bukay. Surugon, asin paglingkudan ng kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kang gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman, asin pag-antabay. Siring man, na anlambang saro sa to, magpuo ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurang nang, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kang sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katuninungan. Amen. Please rise for the Regina Coeli. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom he merited to bear, Alleluia. Has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of Virgin Mary, His Mother, we may enjoy the happiness of eternal life. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat kan Martin Spicha, asin ni Mona, Gerardine, and Vina. Espesyal na kahagadan ni Christine Grace Gumabong, asin for fast recovery of Rodel Asupardo, kan Asupardo family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki David Sr., kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Ki Cornelio ni Delia Arizgado. Ki Gloria Jesus or Florestina and Jose ni Raqueren L. Tivar. Asin ki Enery and Adela kan Elpos and Tan family. Mga tugang Diyos maray na banggi po. Ngunyan, iyo an ikaduwang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, isiring man Domingo kan Diyos non na pagkahera. Magtirindog po.
biyayang pangako niya nagsiranda. Good evening. Good evening to Father. Sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikaduang Domingo po ngunyan, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, pinagkukonsiderar ini kan simbahan na Divine Mercy Sunday. Madadangog niya to sa mga babasahon, partikularmente sa satuyang ebanghelyo, nasaro kan dakulang regalo kan pagkabuhay liwat kan sa tong kagurangnan, iyo po an katuninongan. Asinan katuninongan na itinatao niya sa to, nangangahulugan kan sa iyang Diyos doon na pagkaherak. Sa tahaw kan pagtraidor, sa tahaw kan pagnigar, asin pag-abandona kan mga disipulo sa iya, asin kan sa tuya man na mga kakundian, asin pagkakasala. Padagos niyang tinataos sa to an sa iyang katuninongan. Padagos niyang ipinapahiling an sa iyang pagkaherak. Kaya lugod pa man, kita maging instrumento kan siring na katuninongan, asin pagkaherak sa kinapan. Ngunyan midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kainig mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos sa regalo kan sa iyang pagkabuhay liwat, sarabay niya tong awiton, an kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakatulinongan, sa mga tawong marahayan mo. Inurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa legangin mo, Diyos sa mga kakaman. Kagurang na nating bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, ating kalaman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami.
Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ako ansa mo makimaherap. Ika na nagtutukaw sa to kanama kaheraki kami. Kalikasanan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan urog kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kal Espiritu Santo sa kamurawaya kan Diyos Ama. Amen. Mamipig kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, ika ang nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan na pinabanal para sa imo sa tabang mismo kan Piesta Pascual. Patalubua ang biyaya na itinaumo, tanganig ang gabos, makasabot kan maninigong dunong na huli ka inisindan na hugasan kan tubig nin bunyag. Namundag iraray sa kalag, tinubos kan dugo, huli kay Hesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ang enot na mga Kristiyano nabubuhay sa pagkasararo, pamibi asin paghiras nin mga rugari. An sa indang buhay, nagpapahiling kung paano ang pagtubod sa nabuhay liwat na si Yesu Kristo, minabilog nin sarong komunidad na minarkahan nin pagkamuot asin pakisumaro. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga libro kan mga apostoles. Maimbud sinda sa pag-adal kan mga katukdoan kan mga apostol. Nakisumaro sinda sa pagtiripon, sa pagbaak kan tinapay asin sa pagpamibi. Napangalas ang gabos, huli kan dakol na milagro, saka mga ngangalasa na ginibo sa paagi kan mga apostol. Ang mga nagtutubod nagkasararo, asin pinagsaro ninda ang saindang pagsadiri. Ipinabakal ninda ang saindang pagsadiri, asin kagamitan, saka pinaghiras ang kabaklan, susog sa pangangaipo kan lambang saro. Aro-aldaw na sa templo sinda, sararo sinda sa pagbaak kan tinapay sa mga ero kaninda. Nagkakarakan na may kaugmahan asin kapakumbabaan sa puso. Nag-uumaw sinda sa Diyos, marahay ang buot sa inda kan gabos na tawo. Aro-aldaw idinadagdag sa inda ang mga ilinigtas kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ang banwaan nin Israel, ang danay niyang pagkamuot, mayo nin kasagoran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, ang danay niyang pagkamuot, mayo nin kasagoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, ang danay niyang pagkamuot, mayo nin kasagoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. An kagurangnan iyo ang sakong kusog asin awit, siya ang sakong naging kaligtasan, danguga ang maugmang kinurahaw nin kapangganahan sa mga tolda kan mga matanos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, iyo ang naging patugmada na gapo. Gibo ininin kagurangnan, iyan sarong angalasan sa satong pangiling. Iyo ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan, magugma kita asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ikaduwang babasahon.
An mga paratubod, tinatawan nin bagong bukay asin paglaom sa paagi kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Dawa sa tahaw ni mga pagbalo, an pagtubod ni nagiya pasiring sa kaugmahan, asin sa panuga nin kaligtasan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pagumawon ang Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, huli kan sa iyang dakulang pagkaherap, tinawan niya kita nin bagong buhay, huli kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo sa mga gadan. Ini ang nagtatao sa to nin buhay na paglaom, na makakamtanta ang pamana na itinagama nin Diyos sa langit para sa to. Pamana na dai nalalapa, mayong digta, asin dai naglulubad. Huli sa pagtubod, iniingatan kamo kan kapangyarihan nin Diyos, sagkod na makamtanindo ang kaligtasan, na andam ng ihayag sa katapusan nin panahon. Ipag-ugmanindo ini, maski kamo nasasakitan, sa kadikit na oras, huli kan mga manlain-lain na pagbalo, tanganing baloon kung tunay an sa indong pagtubod. Maski ang bulawan na pwedeng mawara, binabalo sa kalayo, siring man, ang sa indong pagtubod na mas mahalaga kesa bulawan, dapat baloon, tanganing mahiling na ang sa indong pagtubod tunay, asin magkamit kamo nin kaumawan, kamurawayan sa kapagalang sa aldaw na ihayag sa Jesucristo. Namumuta nindo siya, maski dainindo siya nahiling, nagtutubod kamo sa iya, maski dai panindo siya nahihiling ngunyan. Kaya dakula asin dai masabi an sa indong kaugmahan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sa nangito, nagtiripon ang mga disipulo, binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda, huli sa takot ninda sa mga Hudiyo. Danga naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapat sa Indo ang katuninongan. Pakataram kaili, ipinahiling niya sa inda ang sa iyang mga kamot sa kahirog. Ang mga disipulo na pano nin kaugmahan, pagkahiling ninda sa kagurangnan, nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapa sa Indo ang katuninongan, siring na ako sinugo kan Ama, sinusugo ko man kamo. Pakataram kaini, hinangusan niya sinda sa kasinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo ang kisay man nakasalan na sa indong patawadon, napapatawad. Ang kisay man nakasalan na dai nindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas, inaapod kambal, saro kan 12 disipulo, dai ninda kaiba kan mag-abot sa Jesus. Kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahiling ni an kagurangnan, alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod, dai ko nahihiling ang labot, kan mga pako sa iyang mga kamot, asin ikalaog dyan an sa kong muro, dangan, an sa kong kamot sa iyang hirog, day ako matubod.
Pakalihis nin sarong simana, nagtiripon giraray ang mga disipulo duman sa daog kan harong. Kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan, binaratan, alagad, naglaog si Jesus, puminatahaw sa inda, sa kanagsabi, mapa sa indo an katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilingaan sa kong mga kamot, asin bugtakan digdi an sa imong muro, dangan laugan ang kamot mo sa sakong hirog, di ka magduwa-duwa kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, hulitan na ihiling mo ako. Paladanan mga minatubod, maski dahi nakakahiling sa ko. Dakulpang, ngangalasan, ang ginibo ni Jesus, na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad ay nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat, tanganing magtubod ka mo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki ni Diyos, na sa paagi kan pagtubod nindo sa iya, magkaigwa ka mo nin buhay. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good evening. Ang pakigrita po ang sa tuyang katain na good evening. Sabay sabi salamat, tayaon ka. Salamat po, tayaon ka mo. Siguro kadaklan po sa tuya, naka-experience siya kayo ni na may mga panahon na habo mo na. Suko na ang puso mo. Habo mo nang mamuot. Perhaps because of the experiences of fear, nakulugan ka na, nasaktan ka na, takot ka nang mamuot giraray, or that creates some doubts in yourself. Baka-bako man akong maninigo na mamuot asin kamutan. And sometimes, ti sarado ta na ang puso ta out of some regrets or perhaps because of some wounds or sabi kayan sa Tagalog, mga sugat na hindi na humihilom. Sarado na ang puso. Ang puso mo, pusong bato na. Iyan mismo ang kamugtakan, asin sitwasyon o pagmatik kaining mga disipulos. Ngunyan na nadangog ta sa satuya pong Ibanghelyo. Kaya sabi sa Ibanghelyo, barat o sarado ang pintuan na kung sa inyaon ang mga disipulos. But you know, in that situation, in that same moment, Christ appeared to them. An enot niya pating tataramon, bako po panganggot, bako pagbasol sa sainda o panunumbat, bako serbon, kundi mga tataramon nin katuninongan. Mapa sa indo an katuninongan. Namumutan kong mga tugang, an katuninongan saruini kan pinakadakulang regalo kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangan. Asin sosog sa satuyang Ibanghelyo, igwa inin tulong pandok o lalawgon. Enot, katuninongan, kan sinabi niya sa inda, mapa sa indo ang katuninongan. In that context, sinasabi niya sa inda, na mapa sa indo giraray ang pagtubod. Peace means faith. Second, peace means mission. Third, peace means mercy. Digdingon na kita sa saro, sa enot. Peace means faith. Sarado ang pintuan na kung sa inyaw ng mga disipulos dahil sa takot sa mga Hudiyo. What are they afraid of? They are afraid of death. They are afraid of life. Takot sindang magadan enot sa gabos. Taan sa inda mismong maestro ginadan. Perhaps they are next
in line. Hinahanap naman sinda kan mga Hudiyo. Takot sindang magadan. Kaya sarado ang mga pintuan. Takot man sindang mabuhay, tamay bareta na naglalakop, na ansaydang maestro na ginadan, after 3 days, nabuhay na liwat. Sinarado sa pintuan. Kabaka, sumbatan sinda ni Kristo, "Oy ka Pedro, pinagnigaran mo ako. Kadaklan sa Indo, duminulag, kan ako pinapasakitan." But you know, these closed doors are never a barrier to Jesus. Duman mismo sa momentong ito, itinao niya sa inda. Nagpahiling siya sa inda. As in itinao, ining katuninongan. Kita man baga minsan, minasarado man kita kan sa tuyang mga pintuan. Dahil siguro sa takot kita sa mga maabot na panahon. We are afraid of the future. Ano naman ang mangyayari? Sabi may rollback na. Totoo ba yun? Sige ang langkaw kang krudo. Sige ang langkaw kang gasolina. Sige ang langkaw kang mga barakalon. Siyempre, pati pamasahe. Dit na sa nang nagbabiyahe, sumanga nag-ieskwela, nagtatrabaho, mauli, hali sa Legazpi, pasiring sa 3rd District, grabe ang pila, nag-aaragawan kisakaya, sumauli sa 1st District, same thing, same experience. Kaya minsan, sarado na ang mga pintuan kan sa tuyang mga puso because we are afraid of the future. We also have doubts about ourselves. And of course, ito nga ning sabi ko, na mga lugad, nagaridainan na papara asin napipila. But here is the good news, namumutan ko mga tuga. Jesus can enter even when everything is closed. He comes especially when the heart is closed. Kaya digdi sa istorya kan Ebanghelyo, si Tomas baga po, saro kan mga disipulos, nagahagad din prueba. Kaya sabi niya sa sayang mga kairiba, hanggang dai ko mahiling ang lugad sa sayang mga kamot, asin sa sayang mga bitis, asin ang lugad sa sayang hirog na ginarod, dai ako matubod. Kari pamilyar man ini minsan sa tuya, kuminsan arog man kita ki Tomas, nagdududa sa buhay. Sabi nga ni Kayan, minsan minasabi kita sa kagurangnan, Lord, let me see first before I believe. Aber daw, kung namumuot ka sa ko, tawan daw ining milagrong tigahagad ko sa imo. Yan. Pahawak muna bago ako maniwala. Diba? Siring man kita kayan. But you know, Jesus did not reject him. He met him where he was until Thomas was able to make the greatest profession of faith. And what is that? These words, my Lord and my God. Kagurangnan ko asin Diyos ko. Namumutan ko mga tugang, kan sinabi palan kan kagurangnan na mapas sa Indo ang katuninongan, he was actually sharing with them the faith that they need that time and restoring the faith that was lost in his disciples. So in this context, peace means faith, pagtubod. Ikadua, ang katuninongan pala nangangahulugan man in mission. Kaya kan sinabi niya, peace be with you, mapasa Indo ang katuninongan, sinundan niya tulos inikan mga tataramon na nagsasabi, siring na ako, sinugo kan ama, kamuman, sinusugo ko. Ang katuninongan pala,
bako sana dapat para sa tuya. It is not meant to be kept. It is meant to be shared. So when we encounter the risen Christ, we cannot remain silent. We are sent. Pinapadara kita sa satuyang pamilya, sa lugar na satuyang pinagtatrabahuhan, asin sa satuyang mismong komunidad. Simple man sada ang misyon ta. Paano ta ihiras ang siring na katuninongan, ang siring na misyon sa satuyang kapwa? Perhaps by listening to someone who is hurting. Perhaps by trying to forgive people even when it is difficult. Or perhaps by bringing hope to someone who feels lost. In these ways, we can share the peace that we have received. So let us not only receive the gift of peace or simply thank God for the gift of peace that we have received through His resurrection. Rather, let us be instruments of peace to the world. Sabi kan sarong kanta sa misa, let there be peace on earth and let it begin with me. And I hope it will not end with you. Third and last, peace means mercy. When we speak about mercy, we speak about forgiveness. We speak about restoration of relationship. Despite the betrayal, the denial, and abandonment, now we hear the Lord telling His disciples, peace be with you. It is as if He was telling them, okay na, I forgive you na. Peace be with you. And so Jesus breathed on them and said, receive the Holy Spirit, whose sins you forgive are forgiven. Yaon duman si Pedro. Yaon duman sa mga disipulos na nag-abandonar sa iya. Mation niya pa. Feel na feel pa ni Kristo itong pagtraidor as in pag-abandonar sa iya. Yet no words of condemnation, only words of forgiveness. And that is precisely the meaning of the divine mercy. And that is what we celebrate this Sunday. Ang Diyos nun na pagkaherak ni Diyos, na sa tahaw kan sa tuyang mga kaluyahan, sa tahaw kan sa tuyang mga pagkakasala, padagos niya kitang nahihirakan, asin pinapatawad. So if you are carrying guilt, perhaps because of the past mistakes that you have done, do not be afraid to come to Him. He will meet you not with anger, not with blame, but with His mercy. So inasmuch as we have received His mercy, let us also show and share the same mercy to others. Because the peace of the risen Christ is not just a feeling, bako sa naining pagmatik o pakiramdam. It is actually a way of life that we should live. Because today, the Lord is telling us that peace means faith. Peace means mission. Peace means mercy. So we have received this peace today. Now, we are called to bring it to others. Amen? O, sabihon mo niyan sa kataid mo, peace be with you. Kung turog pa, sabihon mo sa iya,
Rest in peace. Yan. Tindog tabi. Sarong komunidad, ipahayag ta at sa tuyang pagtubod. Nagtutubod Tutubod ako. ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tripon, bilang banwaan ni Diyos, may pagsari kitang mamibi para sa pagtalubo nin pagtubod asin maghagad kan sa iyang tabang sa satong pakipagtusayan sa kakulangan nin paglaom. Sa kada petisyon masabi po kita, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, danay na magsunod sa halimbawa ni Jesus, sa paghinguwa na ang kinaban magmangno sa mga dukha asin mga inaapi. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pamuhay-buhay niya tong nagkakatilipon sa pagtubod, magpahiling sa gibo asin ugali, kan pagtubod na ipinahayag niya to sa nguso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa buhay na ini, mag-ugma kita sa katuninungan ni Kristong na buhay liwat, katuninungan na dai ikakataokan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang sa satong komunidad, maranga sa saindang pagsakit asin kulog, hulikan pagmangno nin mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mag-ako kang kapanoan ni buhay na ipinanuga ni Jesus sa gabos na nagtutubod sa iyang tataramon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos, sa muyang Ama, inanyugaan sa mong pakimaherak, dai manlugod kami mawaran nin paglaom, hulikan sa mong mga kaluyahan, mantang nabubuhay kami sa paglaom asin pagsarig, dai kadanay na uya sa mo, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Hulikan sa iyong pagkaharap. Pinapay. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayang kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang yato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami na akuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganing ang mga binago, huli kan pagtubod sa imong aran, asin kan bunyag, magkamit kan kaugmahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. At kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Itaasan espiritu. mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asinda. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Tapag, sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga langit noon na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos ni mga po, ang langit asinaga, panokan sa imong kaburawaya. Husana, husana sa kaitasan. Husana, husana sa kaitasan. Husana, husana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala. Kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagalanan sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo,
Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siling man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga kadan, dangan ako sindang sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong, magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nagako kan katuninongan ni Kristo sa rong komunidad, awiton niya to an pamibi na itinukyo niya sa sato. Pagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, making danay natalingkas sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo asiran ka pangyarihan, siring manan kamurawayan, sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi,
Katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ang samong mga kasalan ko diyan pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na hiras, sa labag saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinabanan prinsipe, nin katuninongan, paladan kitang uya digdi, na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo kang Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon ninsa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin saggod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo nakikimahera kami na ang pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong mga isip, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 44,083 pesos and 80 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 6,254 pesos and 15 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,263 pesos and 85 centavos para po ini sa pro seminaryo. Asin, maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Anonymous 1,000 pesos, apat na anonymous na tig 500 pesos, asin anonymous 300 pesos. Haliman sa HG and Ian Peña, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indogabos, nagpartisipar, naglingkod sa tuyang misa ngunyan, magpuon po sa choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and sa tuya po mga altar servers. Thank you very much po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin may herakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ihayain siya, ang ating ipon niyang awitan siya. Nagpiligtas ng gusto sa krus ni Jesus. Siya sa mundo'y lumabos. Langit at lupa siya papurihan. Araw at alay siya parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah.